Na·songna indake mikki ripake angni jonggipani maibil kal·na dangga bi·gipako aganatna am·enga mo golpo. Angni jonggipara indake dake mikki ripakari. Chawa chakatari maibil kal·na tangka bro. Bo dada tangka. Maibil kal·na ong·a ine mikki ripakari dangga a·teng satkapimna. Bilsan a·teng satkapimna ba. Tangka bi·na indake jakpa gnanggipako sak mesokgipako gongsa on·achok. Kusi ong·datemna. Bebe ong·jok a·teng satkapa cha·emingna. Tangka gongsa man·emna. Iangjok bide bajar mo. Kamade maibil rongsa, maibil tangka gongsa cha·an maibil rongbrongbong man·ajokna mo. Maibil ane iangjok bide kusi. Kal·jok. Matchu kana gualpile maibil kal·ana. Angni ama bol gatong kolamari chimekjok bide janggilniko. Katjok bide bilsa doka chadatarin mo. Angni jonggipa digi daka. An·tangba maibil kal·na digi gisik nangachim. Da·onan maibil donga ronga. Angni chonuni bilsi 13, 14 da·oni maibil donga ronga mo. Nong mukkuba chadataria golpo aganatarangko ninaba gnang. Ia suspend notna ibani adine. Mukkuba chadatari ringdatari haide golpoba aganatarangko ninunaba gnang. Suspend natna re·ba. Ia suspend natjoljolhan ong·na golpo aganatong. Aro da·o mingsa golpode donga mo, agankoba sulsul aganatjolaigen mo. Mama bura, mama bura je kam·emingna soria dal·gipako tang dake tingatjok. Ja·sikku sa·dike ja·si bima sa·dikana bide grap jok mo. Jik kam·a dakbrimna bide suspend tinge galat, soria tinge galatjokna. Soria rakgipa silbalni hajokna mo, silbalniko tinge galat. Tang! Ni ang jok. Nigimna bide ja·si bima rongretimna grap jolajok. Jiknan grap ong·ama, ja·si sa·diknan grap ong·ama, hai jajok. Ambi ong·a sam dok dep dep su dep dep dakgimna. Bina dian kagop jajok. Agre jikna wal·si walak dakongajokna. Sa·diknon bani buru ambiba, ambi buriba, donga ronga ambi buriba. Mama buraba donga ronga. Golpode bang·en tariatna gita man·gen, indakba somairang dongjamo, golpode ian ong·aigen mo, sakantikon. Bye bye mo.